Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 22 tarík Jun 2025, roibaror hóbor. ARC News hóboror surki. Malaysiar hókumote Bormar rifujir uore ocánti der hoiyé 45 Right-e. Butidong elahat Rohingya Musolmane Bangla sim estemal gorédde óile thiañ usúl gorér Mog bagiye. Mondu elahat masaiti giyé de decítta ekzonor mora lac. Bormar decór bagi dháiye kucíc gorér larai trenin. Hóboror tofsil. Malaysiar zobinor uore asé de Bormar decítta zitará rifuji boniyóre zibon haçadde asé, ítarare Malaysiar hókumotor torfóttun honó husúri sára dóri becá mara dóra ocánti ókkol diyóre aiyédde yiánore 45 Right-or torfóttun perecani zahir gorí elan gorí aiccé de yó asé. Malaysiar hókumotor torfóttun baár decór manúic ókkolore honó husúri sára dóri ocánti diyaiyédde yián ekkán bekanuni ham de yiánore yó 45 Right-or torfóttun elan gorí aiccé de yiánoddó hodúnore bondók banai raikké de ítara yó ziyólor bútore becá perecanit asé de yiánore yó insaniyotor hókor dhái 45 Right-or torfóttun elan gorí aiccé de yiánoddó Malaysiar hókumote Bormar decítta gereftari gorédde bútore Rohingya, Mog, Boma, Mue, Kicing aró oinno koum ó cámil asé de yiánore yó 45 Right-or torfóttun becá beci perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Bekanuni Malaysiar hókumote ham gorí aiyédde yián ekkán becá ocánti lager hoiyóre yó 45 Right-or zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé de yiánoddó UNHCR-or kaád táki baade yó bout manúic ókkolore husúri sára dóri bondók banai raikké de asé de yiánore yó elan gorí aiccé de yiánoddó zoldittú zoldi ziyólot raikké de ítarare ere dibolla buliyóre yó 45 Right-e elan goijjé. Yián óiye de 45 Right report. Arkan raijjo Budirong elahar mazé mobail fún zetará Bangla sim estemal gorédde asé, ítarattún Mog bagiye thiañ usúl gorédde yiánore Arkanor report mozin zana giyé de yó asé. 5 lak lóti 3 lak foijjonto thiañ ókkol ehónor thaimor mazé uggúa mobail fúnor fisé diya foredde yiánore elan gorí aiyédde yiánoddó Budirongor kessú zagar mazé Bangla simor net fade yiánolla buliyóre Bangla sim loi estemal gorí biccór mazé honó midiyar hóbor sai nofaribó de yiánoddó honó intanetor lain solai nofaribó, cúde hotá hoi faribó de hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé de yiánoddó agor thaimor mazé koum forók nogorí 5 lak thiañ dóre loilé yó ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolottún cúde thiañ lodde, honó koumottún thiañ lodde nái de yiánore yó elan gorí aiccé de yó asé. Facebook, WhatsApp, Imo estemal gorí nofaribó, cúde hotábattára hoi faribó de zoruli códor wara zetará asé ítaralla háçile yó ehónor thaimor mazé Arkanor Rohingya ókkol becá perecanit asé de yó asé. Ehón Arkanor Budirongor kessú zagar mazé Bangla simor net fa ar kessú zagat net nofa. Net faibolla buliyóre bac loiyóre óre bout has ham ó goré de asé. Ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolor azazi Arkanot nái, cúde oinno koum ókkolore azazi dedde. Rohingya ódde óile Rohingyattún Bangla sim estemal gorér hoi thiañ usúl gorér, ar honó koumottún nolor. Ehón Arkanot becá Rohingyar uore zulum soli aiyér. Yián óiye de Mondu Daily News report. Arkanor Mondu cóoror Bodingkum fara ziyán asé, yíanor doóine masaito giyé de uggúa decítta fua fanít dhufónor zoriya morigiyé de yíanore Arkan Be News or mazé lekíyore aiccé. Ze fuagá morigiyói, fua íbar umor óiye de 24 bosór de yíanoddó, fua íbar nam Mong Ong Ong Mung de yíanore yó elan gorí aiccé de yíanoddó. Junor 19 tarikor bína 8 baijjé de thaimor mazé masaito giyé de tún házi giyói, foribar ókkolóddo farailla decítta ókkole tuaito ói giyé dé thaimor mazé suwari barizar hañsé hañccá mora lacoré faiyé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó ehónor thaimor mazé talac gorí aiccé dé íbar mazé Mong Ong Mung zennú asé ítattún meleriya biyaram asé dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Arkan Bey News report. Bormar decót asé dé hátiyari dhai ókkolé ehónor thaimor mazé laráir thenin ókkol loibollá bóliyoré mocra ókkol gorí aiyér dé yíanoddó mocra gorédde éçe bútore NUG cámil asé dé yíanoddó Arkan raijjot Mogór torfóttun hátiyar dóijje dé dhai Mog bagi AA yó cámil asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó Chin Peinet asé dé dó Chan Peinet asé dé endilla hátiyari dhai ókkolé ek zagattún ar zagat mazé laráir thenin ókkol loibollá bóliyoré toiyari loibollá Mog bagi ókkolóre yó dawot diyoré ham solai zaibollá kucíc ókkol gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Western News report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.